O kothoma belaino dukhoni kothoma. Tamo hinkhe angkhe hamjagwi, bwkha bai hamjagwi kaijakna time wngwi haiphano borok ma kaijakya wnglaio. Tamo hinkhe angkhe chwlani chakri kwrwi, chwla bigra nokni borok. Hinkhe khe phaidi haino hai khanai nailaigana o kothomani full kothoma tamo wngkha aboni ulo phaidi khanai nailaigana. Norok channel no chajak kha hinkhe like, share tei subscribe khai ridi. Hinkhe phaidi norokno sai khna ri tongo. Bwrwi bai chwla hamjak laimani 5 bosor kakha. Bwrwi hinkhe angkhe gwnang nokni borok, chwla hinkhe angkhe bigra nokni borok. Nokni borok soya wngkha, haiphano chwla bai bwrwi hamjak laiwi tongma ba kha hamjak lai tongma ba borok salsa uansuk laikha, kharwi phano kaijak lai sinai hinwi. Ulo hinkhe angkhe chwla saka bwrwino, "Nini nogo thangwi sadi, chwngno kaiya hinkhe angkhe chwng kharwi phano kaijaknai," hinwi. Bwrwi thangwi bini ama babu songno saka, "Ano o chwla bai kaiya hinkhe hinwi kharwi phano kaijaknai," hinwi. Hinkhe hinkhe chwlani o kok bai bwrwi sai khna rikha bwrwini ama babu songno. Hinkhe khe ulo hinkhe khe bwrwini ama babu song kiriui chwla bai kainani hinwi gosikha. Gosimani ulo hinkhe angkhe kainani bagwi time rok joto kok rok fix khailaikha. Abo si ulo hinkhe angkhe kainani salsa swkangno chwla thwiwi thangkha. Tamo hinkhe angkhe bwrwini nokni borok chwlano warning riwi rwo, chwla thwiwi thangya hwnkhe bwrwino bo bwtharwi rinai. Amtwi khwnaui chwla uansugwi nijeno nije dukho feel khaiwi thwiwi thango. Haiphano bini hamjakma bwrwi khuchi khuchi tongthung hinwi. Hinkhe khe chwla uansukha thwi thangmano kaham, hai hinwi chwla thwiwi thangkha. Ulo hinkhe khe bwrwi o kok khwnaui bwrwi bo bithi chaui thwiwi thango. Hinkhe khe oboni bagwino baksa borok hamjagwi bo bigra gwnang hinwi hamjak laiwi bwkha bai hamjak laiwi phano 4 bosor phano kathung, 5 bosor phano kathung, hamjakya tongma phano chao. Tamo hinkhe hwnkhe bwkha bai hamjak hwnkhe amo haino wnglaio. Bigra bai gwnang borokni hamjakmani kubui kothoma. Aswkno tinini bagwi hambai.